sel nädalal tunnistati Eesti üks e-lahendustest ehk siis e-aruandluskeskkond viimase kümnendi maailma parimaks e-lahenduseks, et millest on kahetsusväärselt väga vähe juttu olnud, aga ÜRO juures tegutsev vastav keha on siis mitmeid aastaid seda konkursi läbi viinud ja nüüd on tehti siis sel nädalal kokkuvõtjad viimasest kümnendist ja selline uhke tunnustus Eesti e-keskkondade arendamisele on antud. Et ma küll tunnustan siin kohal kõiki Eesti ettevõtluse arendamisse panustavaid IT-inimesi, et nii riigi infosüsteemide ametist, kes selle baasi XT näol ja kõige muu näol annavad, kui eelkõige konkreetselt selle auhinna puhul registrite infosüsteemide keskus, mis on Justiitsministeeriumi valitsemise all ja mis selle kõik on loonud, et siin Rahandusministeerium on püüdnud ka seda hinnata, et mis siis tegelikult ettevõtjatele kasu sellest on, et me selliseid e-ettevõtluskeskkondi loome, et ettevõtja portaal ja XT kaudu kõik võimalikud muud lahendused, mis on pakutud, et kui me võtame ainult majandusaasta aruande, siis Rahandusministeeriumi hinnangul siin 3-aastase muutuse tagajärjel on ettevõtjad ligikaudu 30% vähem aega pidanud hakkama või hakanud kulutama siis majandusaasta aruande koostamisele ja kokkuvõtvalt on püütud seda hinnata siis rahalises suurusjärgus, et ettevõtjad üle Eesti on kokku hoidnud see läbi 4,6 miljonit eurot puhast nende nii-öelda raha, mis siis mis on tegelikult saanud minna siis ettevõtluse arendamiseks ja ettevõtjate endi põhitegevuse tegemiseks. See töö, mis on Eestis ära tehtud, on nagu näha siis leidnud tunnustust nii rahvusvahelisel tasandil ühe keskkonna äramärkimisena kui ka selles, et Eesti pakutavad e-lahendused on selgelt maailmale ja maailma erinevatele riikidele huvi pakkuvad ja me suudame neid tegelikult ka siis juba väljapoole müüa.